badan manangguangkan sansai juo. Urang tu bana, oi malang maraso anggang. Bantuak nan ciek iyo ciek bintang di langik. Raso sabatang nan tumbuah kayu di rimbo. Ditawa jo dukun kampuang, kukuak bisiak jo tanuang, ondeh indaknyo mampan. Eh, Sarah. Ka mano, Sarah? Dayat. Ka pai foto-foto rencananyo, Yat. Lai buliah duduak siko, Yat? Duduak lah. Ka mano ajo salamo ko, Sarah? Ditelepon ndak diangkek doh. SMS ndak dibaleh. Ndak bitu, Dayat. Sarah kini banyak tugas. Tugas dari sekolah banyak lo. Kojo banyak lo di rumah. Tapi lah dak nampak-nampak lagi. Iko, Sarah, ado nan ka bakecek mah. Apo tu, Yat? Nio mintak tolong ka Sarah mambuek acara ulang tahun. Bisuak kan si Cici ulang tahun. Nah, jadi rencana ka mambuek kejutan untuak inyo. Jadi mintak tolong Dayat ka Sarah. Tolong, Cik, kata, buek gini kejutan, kata. Apo ancak hadiah diagiah untuak Cici tu, Sarah? Cincin ancak mah, Yat. Bia Sarah bisuak pai mambalinyo. Cincin, yo? Iyo. Tu lah nio Sarah mambali bisuak. Lai, bisuak Sarah pai balian ka pasa. Deh. Pokoknyo awak agiah kejutan untuak inyo tu kan. Jadi. Makasih banyak yo, Sarah. Alah nio manolong Dayat salamo ko, manolong-nolong mambuek acara dek apolah. Makasih banyak deh. Iyo, samo-samo, Yat. Sarah suko lo mah manolong Dayat taruih. Iyo, lai. Iyo. Mantap mah. Kini ku manamukanmu di ujung waktu, ku patah hati, lelah hati menunggu cinta yang selamatkan hidupku. Kini ku telah bersamamu. Cik, mungkin ko lah lamo sih tak sadek banget. Oh, semenjak awak menjalani beberapa tahun selama ko kan, timbul rasa nyaman dari bang kan. Bang, Aci tarimo atau indaknyo tu serah Aci dek bang kan. Tapi bang hanyo manyampaikan dari isi ati bang tu nah. Apo tu, Bang? Mungkin salamo awak manjalani, kawan lah anggapannyo kan, timbul parasaan nyaman dari bang untuak Ci. Mungkin harus bang open kini daripado manyakikan ka diri bang kan. Bang sabananyo suko samo Ci, Ci. Wak kan baru kenal mah, Bang. Lagian Ci ado pasangan lo kini mah. Tapi nampak dek Ci nyo tadi selingkuh. Hah, tunggu lu, Ci. Oh, kalau ndak salah bang tadi yo nampak lo cewek tu samo cewek kan nyo sadang jalan baduo. Iyo, mano tahu memang selingkuhannyo kan. Itulah cek bang. Berarti lah resmi ya jadian tu, Ci. Lah bisa bang panggia Ci sayang tu. Oh, iyolah, Bang. Nah, kok iyolah bisa bang panggia Ci sayang, lah, cubo buek janji lu yo. Lama ku memendam rasa di dada. Ci, Ci ingek dak hari ko hari apo? Di hari Minggu lah, Bang. Iyo, hari Minggu. Ingek lah lu. Emangnya ada apa tuh? Kini hari spesial Ci mah. Dak kini hari ulang tahun Ci. Oh iyo, lupo Ci sayang. Masa iyo hari spesial surang lupo? Apo nan pikian salamo ko? Tak ado Ci mikian apo-apo doh, Bang. Atau apo dak sampai lupo hari ulang tahun surang? Tu lah yang dak tahu ah. Aduh, aduh. Tunggu talu, Ci pai ka WC talu. Nah, lah siap. Lah. Ado yang ka Bang tanyo. Apo tu, Bang? Tadi si Yudi SMS. Siapo Yudi tu? Masa iyo dak tahu. Dak ngapo lo nyo SMS tadi tu. Pakai sayang lo nyo SMS nyo. Ka Abang baleh, tapi Abang kecek jo, abang ko abang Ci nyo. Ado hubungan apo jo? Dak ado hubungan apo-apo doh, Bang. Kalau dak ado hubungan apo dek mah itu, selingkuh jo kan Abang. Abang patah kan selingkuh lo mah. Mano Abang selingkuh ko? Tu yang pai samo cewek patang ko. Itu kawan Abang mah. Dak cayo Ci doh. Pasti Bang selingkuh. Cubolah telepon nan cewek tu dulu. Kalau ndak, bia siko Ci telepon. Nah, telepon lah. Kalau ndak picayo Abang. Oke. Halo, Yat. Di mano ka awak rayoan ultah Cici tu, Yat? Bang, Ci minta maaf. Ci lah salah paham ka Bang. Ndak ado yang salah di siko. Yang salah tu takdir. Lah, yang kini iko lah. Kalau lai ka bahagia Ci jo inyo, pailah jo inyo. Bia Abang mundur. Tapi, Bang. Apo jo lai? Lai ka mungkin Ci tu langsuang-langsuang ajo maambiak kaputusannyo. Ndak batanyo, ndak lo pandai batanyo dulu doh. Langsuang se mancari pangganti Abang dalam satu hari tu. Di mano latak ati Abang ko? Tapi danganlah panjalehan Ci dulu. Ndak ado yang ka dijalehan lai doh. Oh, iyo, Cik, lai. Tadi Abang mampir ka toko cincin. Iko kado yang bisa Abang agiah. Kacik tu elok deh. Makasih untuk luko nan lah maagiah ka Abang. Tarimo kasih lo, dek Mi lah niaik manyakiti Abang. Sabalum Mi pai, bialah Abang yang pai dulu. Abang pamit. Mungkin dek untuang nan indak ado, baurai raso jalinan cinto. Kini lah lamo maso balalu, lah habih lah hilang rindu. Kini lah lamo maso balalu, lah habih lah hilang rindu. Ndak disangajo kito batamu, dingin badan ko taraso kaku. Den jawek salam mato balinang, dunia taraso baguncang. Den jawek salam mato balinang, dunia taraso Bang, nyaman Bang samo Mi. Oh, muncul perasaan.